Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya zati baf báiyain, bála asó né? Alhamdulillah, añí bála así. Onorár muúntu baçí gorí ore kessú Bangladecór bicí ferecanir hóbor hoibólla aiccí. Onorá fúniba buli ore acá gorír, cúkuriya gorír, alhamdulillah. Te hás gorí Bangladecór zedún niki 35cán, 36cán kemor báiyain murubbi ókkol zedún asó, beggúnoré añár torfóttu ekkán zoruri elan, onorá zodi fúni faro de óile onorá faidar mazé tákiba, zedún báiyain de fúniba, ar video re share goijjó beca beci. Tóile báiyain, nizor koum hísabe, zati hísabe hóbor ziyán faiyí, bútottu guruttofurno hóbor faiyí, yián kessú onoráre zanai dibálla aiccí. Báiyain, hotá lamba no goijjúm. Onoráttu hotá kessú detail hoó giyé, YouTube mazé onorá héçe goríle fura detail or sáte lob faiba. Onoráre hóbor dibálla buli hoi aiccí, onorá yían zai fúno. Ar bicí zoruri hóbor óilde Bangladecór kemor mazé zedún asé Rohingya zati baf báiyain, tuáñra húciyar gorí rasta boiça neilte, húciyar gorí neiliba buli acá gorír. Ar Bangladecór kemor mazé héçe de asé obhijan salaibólla tará de asé Bangladecór sorkare foddoti loiyé. Tóile híyanolla buli ore añí onoráre baçí gorí ore message dibálla buli hoi aiccí. Hás gorí zodi onorá fúni faro de óile, onorá zodi fúni ore areggúa báiyore share gorí faro de óile, onorá faidar mazé tákiba. Kiyólla, gura bura zedún fotá gañçe lot fot de óile gura 2, 3 din, 4 din yián to ek sátta ariya. Onorá húciyar gorí soliba buli ore acá gorí. Buzí faijjó né báiyain?